Azul fell-awen, ansuf yes-wen ar Lamia Tamaziɣt. Ass-a ihi ad nkemmel aḥric wis sin n temsirt tis ukkuẓ, tamsirt n yisem. Qbel ma nebdu ihi, ad nɛiwed cwiṭ i wayen i d-nenna tikkelt iɛeddan. Am wakken twalam yakan, isem d awal yemmalen taɣawsa. Taɣawsa-ya nezmer ad tt-neṭṭef neɣ ad tt-nwali, neɣ d tikti neɣ d wayen i nettḥulfu. Ihi, acu tezmer ad tili tɣawsa-yi? Dɣa, d annect ara nwali di temsirt-a. Ad nwali d acu i d-yemmal yisem, ad nwali isem amaẓlay. Ad nebdu ihi tamsirt-nneɣ s yimedyaten-a. Amezwaru, argaz d lsas, tameṭṭut d ajgu alemmas. Wis sin, ccɣel d izem, mi t-teɛniḍ d awtul. Tis kraḍ, teḥzen tneqlet, ur yenqic bab-is. Taneqlet d tacejṛt i ɣ-d-yettaken tibexsisin. Tis ukkuẓ, ibeddel adrum s uɣrum, adrum niɣ lɛerc. Muqlet ihi awalen-a yettwaketben s tira tazurant. Err lwelha-k ɣer wawalen-a. Awalen-a mmalen-d tiɣawsiwin. D ismawen. Akka. Ad d-nessegzi ugar. Deg umedya amezwaru, ismawen argaz, tameṭṭut mmalen-d amdan. Deg umedya wis sin, ismawen izem, awtul mmalen-d aɣersiw. Deg umedya wis kraḍ, isem taneqlet yemmal-d imɣi. Ma deg umedya wis ukkuẓ, ismawen adrum akked uɣrum d tiɣawsiwin, ur llint d amdan, wala d aɣersiw, wala d imɣi. Acu ilaq ad tlemdeḍ neɣ ad tecfuḍ? Isem yemmal-d amdan, aɣersiw, imɣi, neɣ taɣawsa nniḍen. Taɣawsa nniḍen-a tezmer ad tili d tigawt, d taɣara, d allal, d adeg, ar taggara. Ad d-nefk imedyaten i wakken nefhem taɣawsa nniḍen ugar. Ma d-nini amru, d isem n wallal. Tira, d isem n tigawt. Bgayet, d isem n wadeg. Ar taggara. Ma d tura, ad nɛeddi ɣer yismawen n yimdanen, n tmura, n yimukan. Ar taggara. Muqlet imedyaten-a. Iseggasen 1857 d 1871 beddlen aṭas di tmeddurt n Si Muḥend U Mḥend, i yuɣalen d amenṭra. Yettawi yettarra gar tmurt n Leqbayel, Lezzayer d Ɛennaba. Yewweḍ ula ɣer Tunes, anida yella gma-s amaẓuẓ Akli. Wis sin, yemmut Lmulud n At Mɛemmer ass n 25 di furar 1989 di Ɛin Defla, mi d-yuɣal si tmurt n Lmerruk. Wis kraḍ, Racid Ɛellic yura ungal Fafa d wungal Asfel. Muqlet ihi awalen yuran s tira tazurant. Mi terriḍ lbal-ik ɣer wawalen yettwarun s tira tazurant, ilaq ad nelmed dakken ismawen-a mmalen-d isem n umdan, n umkan, n wungal. Anida bɣun ilin yismawen-a di tefyirt, beddun dima s usekkil ameqqran. Nsawal-asen ismawen imaẓlayen. Ma d tura nɛeddi ɣer ad cfuɣ, ismawen n yimdanen, n tmura, n tuddar neɣ n yimukan. Ar taggara. Anida bɣun ilin di tefyirt, ama ɣer tazwara, neɣ ɣer taggara, neɣ di tlemmast, beddun dima s usekkil ameqqran. Nsawal-asen ismawen imaẓlayen. Wa d asget, ma yiwen ad d-nini isem amaẓlay. Yiwet n tamawt kan, ismawen n tmura, neɣ kra n yismawen n tmura, am Paris, Lyon, Venise, ar taggara, ttwarun s tutlayt n laṣel. Acku ur nezmir ad ten-naru nekni deg tmaziɣt. Ilaq ad ten-naru akken i llan yakan. Almi d as-ssawḍeɣ ɣer taggara n temsirt n yisem. Ssarameɣ tegzim cwiṭ. Ttṛaǧuɣ ihi isteqsiyen-nwen ɣef wayen ur tefhimem ara. Ma teɛjeb-awen tvidyut n wass-a, ɛellet-iyi-d iɛjeb-iyi. Tanemmirt-nwen, ar timlilit.